Aijja 1 tarík Novembor 2016, Mongolbaror hóbor. Muiru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur mazé Dhentara elakai fulic bana foribó hoiyé Mongdur fulicor boroye. Homoraic Uaicottu sai goittó zaibó Arkanor mazé Novemboror 2 taríkor mazé. Mandamar mazé beci zulum goijjé arekbar maiyafuaindóre militariye. Hátifarar mazé acanokot farar bútore góille dé militariye gór ekkanor mazé oin diyé aijja binná. Mongdur doine Alitanjor elakat zulum gorat asé farar tabbeye ar hókumot loi mili. Arkan Press Network Newsottu hóboror húlasa. Arkanor mazé hámica Bormar gormene noya noya kanun ókkol banai banaiyaré Ruáingaré zulum goríbolla aró muúmikká boçédde héndilla daházar. Ehón Mongdur mazé mamela óiyelóti Mongdur zibá fulicor boro Tura Sein Lwin asé íte becá-becí kucíc goré Ruáinga ókkolóre hár woktót zulumor mazé rakíbolla. Ehón arekbar elakai fulic bana forer en hoiyaré Dhentara fulic banaibólla bóliyaré RFA ar VOA mazé hoiyé, ziyánottu buzá zadde nizor koumoré sómolibólla hoi fulicoré banadde híin, ziín Ruáingaré hámica zulum gorédde ar Ruáingaré hámica kotól gorédde héndilla mogór fuain ókkol ziín asé, iínoré fulicor háñs fíndaiyaré Ruáingaré zulum noya gorí goríbolla héndilla rasta ektiyar gorédde yían Ruáinga ókkolé zani faijjé. Oktoboror 9 taríkor lótiyaré Arkanor mazé Mongdu, Busidong ar Rasidong becá-becí zulum goijjé Bormar gormene militariye Ruáinga ókkolóre sóitto san gorí félaiyé, boóut zindegi hótom gorí félaiyé. E cis iín ehón duniyar muúntu nozorot aiccé ziyánolla aiyédde Novemboror 2 tarík buitbare komicionar uggúa aibó zibá Arkanor mazé óiye dé zulumor uore takid goríbolla bóliyaré. Ar komicionar íba nam óilde Mis Ritana Appue, zibá komicionar baindé. Íbar mazé 10 zon foijjonto foórom decór manúic ókkol táibo. Ar ehón becá-becí zorurot óiye dé ze zaga ókkolor mazé zulum óiye, zulum goijjé, ar gór bari furai di félaiyé, mal doulot luçí félaiyé, ar insán ókkolóre hótom gorí félaiyé, ar maiyafuaindóre rep goijjé, iín hár farattú fura dhithéilor sáñte loiyaré ze Appue aibó ibá muúntu pec goríbolla becá-becí zorurot óiye. Ar goijjé dé zulum iín, endilla goijjé dé nuksan iínoré becá-becí cufaibólla Bormar gormene boóut dhíkka caz loiyaré kucíc gorér. Híyattu aró kucíc ehón zetará zulum háiye ar zulumor mazé asé, zetaráttu nuksan óiye, itaráttu hímmotor sáñte e cis iín beggúlonoré endilla ze komicionar aibó íbaré pec gorónolla bóliyaré becá-becí zorurot óiye. Ziyánolla bicí dhoóñr mouka, ziyánottu zodiyaré hárai di félai dé óile, zedún zulum goijjé iín beggún cufiyaré muúntu aró endilla nuksan óit fare, Borma gormene aró zulum gorít fare. Ziyánolla ehón bicí zorurot óiye dé, ze zaga ókkolor mazé hítara zaibo, foóila cúrur mazé ehón setelaitóttu Human Rights Watch e ziín nozor diyaré loiyé zaga híin, Kiyari Ferang, Wabek ar Naisafuru, zaga híinoré dikké duniyair nozorot mazé ainné. Yíanolla bóliyaré hás gorí zedún zulum óiye dé zaga ókkol asé, fara ókkol asé, héndilla farar manúic ókkol hímmotor sáñte bicí kucíc goríbo. Borma gormene manúic ókkolé héndilla banaiyé dé yíano hóbor asé. Mogor manúic iín beggúlun batel, tuáñra hók de yíanolla zedún mehénnot kucíc asé, iín goríyaré goijjé dé zulumoré duniyair muúntu zendilla goijjé héndilla nizor sáñte óiye, ar zone buzónottú aró nize ziyán dikké, nizor sáñte ziyán óiye yían nize hoibólla ekkán mouka óiye dére, yíanoré hárai nofelaibólla tamám duniyait asé dé Ruáingar murobbi ókkolé, Arkanot asé dé báiyain ókkolóre dorhás goijjé. Giyói dé hailla Mongdór uttore Mongdóma hoóde fara híyanor mazé binná 6 bazé lóti militari dhaá eggúa góliyaré hé farar manúic ókkolóre becá-becí zulum goijjé, hás gorí maiyafuain ókkolóre ar gurafuain ókkolóre becá-becí zulum goijjé, héndilla burá manúic ókkolóre yó. Ar maiyafuain ókkolóre góttu niyalaiyaré ek zagat mazé dala gorí binná lótiyaré 3 bazé fán endilla hána fina sára zulum goijjé. Ar kissú kissú maiyafuain ókkolóre muúntu foijjé zetará zulum goríbou de híyanolla bóliyaré nizor hánottú cúna niyalai diyaré, jan cúçaiyaré giyégoi. Híinor dhoore kessú manúic ókkol farattú niyoliyaré, endilla duré mikká zaiyaré sáhara loil. Abbar manúic íin, hás gorí maiyafuain íin wafes ódde góror mazé giyégoi. Ehón foittó din zulúmor uore zulúm gorát asé. Ar militari zaibar cómot mazé górottu mal doulot ó becá-becí loi giyégoi. Aijja binna 7 bazé de tunor mazé Mongdor uttore Hátifara hoóde yíanor mazé militari dhaái uggúa giyé, zai baade farar seré dhákottu gíri dóri táikkil, yá baade farar bútore góliyaré honó golot cis nófa ar honíkkoré kessú nóoyó goré ar tarár muúntu Ruáingga ókkol dhoore nóoyó za, zetará hítararé dekí baade nizor nizor gaa hárái duróttu duróttu saái accíl, mogor ekkán góror mazé oin diyé, ziyán hottún baade goríyaré Ruáingga ókkolé dúañ dikké, dekí baade yaré hoói faredde oin ekkánor mazé dórai diyé de híyan. Endilla foittó din ekkán noóile ekkán gorí ze farat goré hé farar mazé nuksan gorér ar becá-becí maradóra gorér Ruáingga ókkolóre. Mongdor doine Ali Tanjo Hamfú fara hoóde fara híyanor mazé giyóde 3 din age hé farar uggúa Ruáingga juwan fua zibár nam Anu, bafor nam Asudulla, 24 bosór umor. Ibár góror mazé uggúa maiyafua aiccé zibá Anuye cádi goijjé. Cádi gorí baade lasottú hé farat asé dé Ruáingga koumor zalem Cózaya de ar uggúa hítar sáñti enatu. Hítara dunúzone hóbor faiyaré ratiya 12 bazé de tunor mazé hítarar aró hodún luncoré loiyaré góror mazé zai Anur baf Asudullaré dóriyaré loi aiccé. Aniyaré hañsarir mazé aní becá-becí maradóra goijjé ar bañdí raikkíl. Lasottú thiañ 5 lak thiañ loiyaré eri diyé. Héndilla hámica ziín keppo ókkol asé hítara Ruáinggaré endilla moukar októr mazé becá-becí zulúm gorédde yían Ruáingga ókkolé zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.